Друзі, ставайте спонсорами каналу. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. У Кремлі вважають, що після смерті Путіна Патрушеву буде важко втримати владу та інформацію про те, що двійник це справжній Путін. Про це повідомляє Москов Таймс, посилаючись на три джерела, зокрема урядовця, який раніше служив в силових структурах. Саме тому зараз в Москві така велика кількість важкої техніки патрулів та лояльних до Путіна військових і силовиків. За словами співрозмовників видання, спецслужби Патрушева вже працюють над тим, щоб Контролювати і не допустити подібних виступів від будь-якого генерала чи сили походу на Москву два не буде. Танки, що відійшли на відстань менш ніж км кілометрів до Москви, справили незабутнє враження ще на живого Путіна, який править понад два десятиліття. А також Патрушева тоді Пригожин не лише кинув виклик командування армії і послухався особисто наказу президента, тому був визнаний загрозою режиму. Патрошов зараз не хоче нових бунтів. Заявили джерела Москов Таймс. Втім, ситуація залишається критичною. Що гарасимо, що. Его продолжают выступать против Патрушева. Да, ему. Политолог Валерий Соловей подтвердил той факт, что Путин мертвый, а его тело в морзе. Не сейчас, а спустя два или три месяца, в зависимости от обстоятельств, руководящая верхушка России объявит о смерти Путина, заявил Валерий Соловей. Что касается тела Путина, то на вчерашний вечер оно находилось в холодильнике, если технически в морозильной камере. Поделился имеющейся информацией политический аналитик. Мнение Валерия Соловья в том, когда официально объявят о смерти. Путина можно узнать из видео на канале YouTube. Журналист фабрики Новин спросил у политолога, когда известные мировые издания начнут писать о том, что Путин мертв, ссылаясь на свои источники. На что в ответ российский профессор обозначил конкретные временные рамки. Когда что-то подобное может произойти? Мы наверняка это увидим и услышим. Может быть спустя какое-то время. Время это не годы и не много месяцев. Я думаю, что счет идет на два или на три месяца. А может быть все произойдет быстрее. Это уже зависит от диспозиции в той коалиции, которую возглавляет Патрушев. Кто принимал решение о полномасштабном вторжении, поинтересовался у своего гостя журналист Юрий Бибик, на что Валерий Соловей, не задумываясь, ответил «Путин, исключительно Путин». Был против этого варианта Герасимов Патрушев, который сейчас возглавляет Россию, не является симпатизатором Украины ни в коем мере, но Патрушев тоже был против, потому что он представлял реальное соотношение и положение вещей. Редакция Нало не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.